Angjokpani FPC asai hem along Vermiwash unit distribution ajaime kapadopon. Socheng Dhenta arlo Angjokpani Agro Organic Producer Company Limited under MOVCD MER atum ahin pen chepatirpi ponsi Vermiwash unit distribution ajaime kedengpon pado. Labangso along bang 300 sose atum aphan Sintex pajirpon. Jasemet pet non apor monit atum hanso tharmit kacho-e chosom pen hithi along kejordun ahut ahokpet anam kelong nangji aputhak sitame mei along chethan chimumpon pado. Lasi labangso company ahin pensi non abangke Karbi Anglong arat atum aphan ahokpet anam kelong aphan saimo dengponpo puta mei along pangdakpon. Lapen Karbi Anglong pen ke dak Angjokpani alongsi headquarter kebiponpo lapen hanso tharmit kechoklem arat aphan lake isi birta kemelo puta pangdakponthu. Labangso ajaime along Dilip Hanse ahin pensi mei chepahemphupon. Lapen alohi aman pen nangkachetongdun Gayanga Sitya, Rongmongve Block Agriculture Officer pen chenglok atum tame chetongdun. Langkhang pen Komol Kathar nangkepali abirta, Malong News. Kedeng aputhak than pachinipon ik tha. Kardom, Malong News pherangke atum aphan. Lasi chorolo, pini nelitum Angjokpani Organic Producer Company ahin pen nelitum pangchengponlo, bihekoi kheti keklem aputhak. Kheti keklem akorte atum penang an kheti klemlo sitame labangso abang hubidha ko-an ma phosol kelongponji labangso abang palongpondetthe. Apotsi la mesen aho-or ketoyarponji aphan nelitum Angjokpani APC pusi pulo, Angjokpani Organic Producer Company, nelitum dak Angjokpani alongsi, Langkhang alongsi headquarter bilo. Lasi laso aputhak abangke nelitum kedamtang tarik 31 mate 31 August 2002 aningkan si nelitum register longlo. Lake all over Karbi Anglong pen isi. Lasi Karbi Anglong nahok tiki sitame Angjokpani APC amen pensi tikipo. Ba konane kaprek kaprek adim along laso ahormu keponji, hanso noi tharmit noi labangso apot keponji sitame Angjokpani APC amen pensi pon nangpo. Lasi nelitum labangso Angjokpani APC pen keklem kedampon kecheng pen non an ke nelitum la Rongmongve Development Agriculture Department atum pensi nelitum aphan cherap chetu pensi nelitum klemponlo. Laso ateng pen alangtum suggestion ateng pen nelitum klemponsi pini nelitum penang an hanso akejoi, hanso achili akejoi lapen tharmit achili akejoi nelitum bang 500 a-farmer pulo, bang 500 chotiki arat atum aphan nelitum pajir longlo akejoi pen. Alanglitum klem pensi pining angbong nelitum labangso hanso atharmit nelitum collect po. Collect pensi nelitum ladak ako nelitum hoi pensi ako kaprek a-district along punon, a-state along punon, nelitum dak pensi ke-supply ponji labangso abang hubidha dolo. Bihekoi MOVCD Guwahati, Mission Organic Value Chain, labangso North East region aphansi nelitum chikilo, alanglitum ahin pen suggestion ateng pensi nelitum klemponbomlo. Nelitum kadokave BOD bang pho do, Board of Director, LRP la field along kam paklemji aphan LRP bang pho do, lapen promoter tame bang pho do. La kadokave bang 15 si nelitum cherap pensi labangso abang pachunponbomlo. Lapen lasi pini la nanglitum labangso ajaimek along Sintex sitame la kene pajirpon, lasi bang ko-an bangpi bangphu aphansi pajirpon iklo? Non mamat ke nelitum kedamtang bang 200 aphan Parkup Thedong along pajirpon longlo. Lapen non second phase lo, ladak bang 300 khitiyok atum aphan nelitum Sintex pajirpon longlo. Lapen nangli ahin pen Karbi Anglong arat aphan kopisi kipu kangtung lo labangso aputhak? Neli ahin pen kipu kangtung a-message abangke lalo, je labangso vermiwash ba vermicompost nelitum keklempon. Lapente ako nelitum labangso organic producer company hoi pen abangke kheti keklem arat atum, mane kaprek kaprek aho-or pen keklempon lahai do. Lasi kaprek kaprek aho-or pen lo pulote se rasayanik har pen lo pulote hoitu monit atum alongtin same klemlo. Lasi nelitum abangke organic pen mane mesen emena kachobonai pen ahor pen jongsi klemponlo pulote dak monit atum penang an kereng avarsai doji lapen ador ta do. Non mama tame ilitum klem thekthelang sitame sa pulo tangte per kg alongsi 3,000 an organic asalo pulo tangte. Sitame chemical asalo pulo tangte dak abangke non ilitum 100 toka, 200 toka anpar longle. Kot mane 100, 200 toka, 100, 200 per kg, kot ilitum mane 3,000 mane ili nalong. A difference abang thepik. Lasi nelitum organic keklemponji aphansi nelitum bor-iponlo lapen Karbi Anglong adang khitiyok atum an sitame neli ahin pen message kepi kangtung abang lalo, je organic akhiti nanglitum chepaduk pen klemlo pulo tangte labang nanglitum ansose ladak pen ali longponji lapen labangso ilin lini sitame ba ladak mane ali longponji, mane ador abang mane longponji. Tame organic kalidetlo pulote ador abang jumhekji. Laso aphuthaksi nelitum Karbi Anglong arat atum aphanta message kepi kangtung lalo, je kaprek kaprek ajagat along, adet along abangke, state along abangke organic pen keklem pangcheng pontanglo. Lasi Karbi Anglong along tame organic pen keklem pensi nelitum la rat atum aphan kangthurponji aphan isi kabor-ipon dolo. Nanglitum kelangbom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.